Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala syaikhul muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi ulumi aslafina shalihin fid daraini, amin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bijahin nabi wa sahbihi wal ali, amma ba'd. Pasal kedelapan, menyatakan bahwa ulama-ulama besar mereka itu mahabbah dan hormat ta'zim kepada keluarga Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya dari kitab Ad-Durarun Naqiyah, wa kana al-Imam Abu Hanifah radhiyallahu anhu yuhibbu ahlal bait katsiran wa yu'azzimuhum wa yataqarrabu ilaihim bil infaqi 'alal muqtarrina minhum wadh dhahirina, hatta annahu ba'atha ila mustatirin minhum bisnai asyarata alfan, wa kana yakhussu ashabahu 'ala dzalik, wa kana yahuddu ashabahu 'ala dzalik. Artinya adalah Imam Abu Hanifah radhiyallahu anhu amat mahabbah, berkasih kepada keluarga Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dan mentakzimkan mereka itu dan mengambil hati mereka itu dengan segala pengasih, hingga pada suatu masa ia mengantar kepada keluarga yang tersembunyi kemiskinannya dengan 12.000. Dan lagi ia banyak meraghibkan atau menganjurkan anak-anak muridnya atas membuat yang demikian itu. Itu ulama kan, kayak Abu Hanifah, termasuk ulama besar yang beliau tuh mengamalkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam ta'zim dan di dalam mahabbah kepada keluarga Rasulullah. Dan lagi daripada kitab itu pula, wa kana al-Imam Malik radhiyallahu anhu yuhibbu aidan ahlal bait katsiran wa yu'azzimuhum. Artinya, dan adalah Imam Malik radhiyallahu anhu, ia sangat bercinta juga kepada keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mentakzimkan mereka itu. Dan daripada kitab itu pula, wa kana al-Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu yubalighu fi mahabbati ahlil bait. Artinya, dan adalah Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, ia lebih-lebih lagi mahabbah pada keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana nas atas wajibnya mahabbah itu menurut perintah Quran di pasal ketiga. Dan dari kitab itu pula, dari perkataan Ibnu Hajar dengan ikhtisar atau ringkasnya, wa anna khawasal ulama'i yajiduna fi qulubihim maziyatan tammatan li mahabbati Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, thumma mahabbati dzurriyyatihi li ilmihim biistifai nutafihimul karimah, wa yanzuruna ilaihimul yauma nazarahum bil amsi li abaihim law ra'ahum. Artinya bahwasanya sekalian ulama besar mendapati di dalam hati mereka itu kelebihan yang sempurna bagi mahabbah kepada keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya, para ulama itu, mun ulama nang bujur-bujur ulama, nang ulama akhirat, mereka mendapati cinta kepada Rasulullah itu adalah kedudukan yang luar biasa. Yakin mereka itu. Dan kepada keluarga, karena sekalian ulama itu telah mengetahui akan pilihan turunannya mereka itu. Dan para ulama pun juga berkeyakinan di dalam hati mereka bahwa keluarga Rasulullah itu sama kehormatannya dan keagungannya. Artinya sama-sama agung. Mahabbah kepada keluarga Rasulillah sama seperti mahabbah kepada Rasulullah. Kenapa? Karena mereka mengetahui bahwa Rasulullah ini kada mungkin melahirkan atau kada mungkin mengeluarkan sesuatu kecuali nang mulia jua. Karena sekalian ulama itu telah mengetahui, telah meyakini akan pilihan turunannya. Otomatis nang menjadi keturunan Rasulullah itu urang pilihan pasti. Akan pilihan turunannya mereka itu yang mulia, jelas sudah. Dan sekalian ulama itu melihat pada keluarga yang ada di masa mereka itu sebagaimana penglihatan kepada ayah-ayahnya, yakni tiada bedanya antara mahabbah pada keluarga yang dahulu itu dan yang sekarang. Jadi para ulama tu berkeyakinan mahabbah kepada keluarga nang dahulu, seperti keluarga Rasulullah nang masih hidup kaya Sayyidina Hasan, Husain, dan nang dahulu-dahulu itu kadada beda kecintaan kepada mereka dengan keluarga Rasulullah atau zuriat Rasulullah nang saat ini. Kadada perbedaan. Kalau kopang nang di masa dahulu haja nang kita cintai, nang sekarang kada, kada. Sama. Sebab sekaliannya itu dinamakan keluarga yang bersambung hingga hari kiamat. Walaupun nang keluarga saat ini tetap dipadahkan keluarga nang bersambung sampai hari kiamat. Jadi kadada beda dengan keluarga nang dahulu daripada zuriat Rasulullah. Itu para ulama. Nah, tapi kita kenyataannya saat ini, kebanyakan ulama, kada semua daripada ulama nang mengetahui ini. Allah, Allah, bahkan kadang-kadang mereka berani mencaci terhadap keluarga Rasulullah. Padahal inya bertitelkan ulama. Kadang-kadang bapura-pura kada tahu. Dan kadang-kadang inya bepander mana dalilnya, mana Qur'annya nang menyatakan cinta dan menghormati kepada keluarga Rasulullah. Nah, gitu. Berarti kada pantas dikatakan ulama, kan itu aja sudah. Kalau orang awam, orang jahil itu kada mengetahui itu wajar, namanya aja awam, jahil. Tapi kalau ulama itu kada mengetahui ini aneh. Sebab nang dituntut banar di dalam mahabbah dan hormat ini sebenarnya ulama dahulu, karena inya tu panutan. Dan nang mengajarkan tentang cinta kepada keluarga Rasulullah tu sebujurnya ulama, bukan zuriatnya. Ulamanya seharusnya nang melajarakan tentang siapa mereka keluarga Rasulullah, apa kewajiban kita kepada keluarga Rasulullah, bagaimana adab dan tata krama dan penghormatan kita kepada keluarga Rasulullah. Itu ulamanya nang melajarkan. Yang ulama tersebut bukan ada keturunan terhadap keluarga Rasulullah, artinya ulamanya ulama biasa. Kalau nang memadahkan keluarga Rasulullah jua, nah ini kurang pantas sebenarnya. Jadi kena ada timbul pengertian, berarti ini promosi ngarannya. Mantang-mantang inya keluarga Rasulullah, mentang-mentang inya zuriat Rasulullah, lalu inya nang memadahkan supaya mengagungkan. Kan lalu ada istilah kayak itu kan. Tapi toh kenyataannya saat ini kada kawa diharap jua ulamanya. Nah, ini nang sulit. Repot ini kita nih. Kerepotan kita nih mencari ulama nang kaya disebutakan tadi itu. Pasal kesembilan, menyatakan hadis yang meraghibkan atau menganjurkan memberi sholawat atas keluarga serta di dalam memberi sholawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inilah hadisnya, wa sahha annahu sallallahu alaihi wasallam qal, "La tusallu alayya salatal batra." Qalu, "Wa mas salatul batra?" Qalu, "Wa mas salatul batra?" Qala, "Taqulun, Allahumma salli ala Muhammad wa tamsikun. Bal qulu, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Artinya, jangan kamu memberi sholawat atasku, sholawat yang buntung atau nang terputus. Maka berkata sahabat, "Apakah itu salawat yang buntung?" Maka bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Jangan kamu kata Allahumma salli ala Muhammad kemudian kamu diam. Akan tetapi kata olehmu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Dan berkata Imam Syafi'i, "Kafakum min azimil qadri annakum man lam yusalli alaikum la salata lah." Artinya, memadailah, cukuplah bagi kamu, hai ahlul bait, daripada kebesaran kadar kamu, bahwa orang yang salat yang tiada memberi salawat atas kamu di dalam tasyahud akhir, maka tiada sempurna salatnya. Artinya, janganlah kalian, jar Rasulullah, bersalawat salawat buntung, salawat nang kada sempurna. Nang kayapa salawat nang kada sempurna? Engkau bersalawat lawanku, tapi lawan keluargaku kada. Ini kan kawa diambil pengertian, jangan engkau itu hanya mengenal aku dan hanya menghormati aku, mentakzimkan aku, tetapi keluargaku kada. Kan itu bisa diambil pengertian dan kepahaman kaya itu. Membingungkan orang-orang yang kada kenal dengan zuriat ini, sedangkan inya tahu. Lah terus nang ketika inya lima waktu sumbahyang nang dibacanya Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad tu apa berarti? Ya Allah, limpahkan rahmat kepada orang nang bernama Muhammad Rasulullah ini dan kepada keluarganya. Kenapa kadang-kadang inya memusuhi? Padahal inya setiap hari mendoakan. Loh, kalau orang memusuhi itu jangankan mendoakan, menagur aja kada kadang-kadang, menoleh aja kada. Lah ini kok mendoakan nih kiapa kisahnya? Membenci, tapi setiap saat inya sumbahyang menyebut itu, kada kok bisanya. Satu keistimewaan Allah Ta'ala memberikan keistimewaan kepada keluarga Rasulullah itu apa keistimewaannya? Bagaimanapun orang nang membenci kepada keluarga Rasulullah itu, inya tetap kada kawa lepas daripada keluarga Rasulullah itu. Kenapa? Karena inya bila sumbahyang pasti menyebut. Handak lepas nang kiapa inya? Ini satu keistimewaan. Keistimewaan nang diberi Allah Ta'ala kepada keluarga Rasulullah. Nang kiapa haja orang tu bencinya dengan keluarga Rasulullah, inya kada kawa lepas daripada mendoakan keluarga Rasulullah. Walaupun di luar sumbahyang inya kada mendoakan keluarga Rasulullah. Tapi di dalam sumbahyang kada kawa kada, inya pasti membaca Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bila inya sengaja meninggalkan bacaan Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad di tasyahud akhir tu sujud sahwi. Tapi adakah manusia nang hakon setiap kali sumbahyang sujud sahwi? Bila sumbahyang sujud sahwi. Adalah manusia nang hakon kaya itu? Ibarat benci jua inya kada handak membaca sholawat kepada keluarga Rasulullah. Adalah manusia nang hakon setiap kali sumbahyang sujud sahwi? Sebab bila inya kada sujud sahwi, berarti sumbahyangnya tu kurang. Kada handak jua inya sujud sahwi, dan inya tahu, berarti inya setiap saat lima waktu menggawi sumbahyang dalam keadaan kurang tarus. Ini manusia bungul aja nang handak kurang tarus tu. Kada kawa lepas lo. Biar nang kiapa kah, kada kawa lepas. Tatap inya membaca sholawat itu tadi. Handak bukah ke mana? Tak kawa bukah. Biar nang kiapa haja, tatap inya tabaca sholawat itu tadi. Bahwa orang yang sholat tiada memberi sholawat atas kamu, hai keluarga Rasulullah, di dalam tasyahud akhir, maka tiada sempurna sholatnya. Sengaja inya meninggalkan, kada handak sujud sahwi, ya berarti kada sempurna sumbahyangnya. Setiap saat lima waktu kada sempurna inya sumbahyang. Siapa nang hakon kaya ini sedangkan inya tahu bahwa sumbahyangnya kada sempurna? Lain inya kada tahu pada sumbahyangnya kada sempurna, ini wajar. Tapi inya tahu dengan inya meninggalkan sholawat tadi, ini inya meninggalkan sujud sahwi tadi, akan kurang sumbahyangnya. Tahu inya, sengaja inya meninggalkan, siapa nang hakon? Nah, ini bukti keistimewaan tadi. Dan hadisnya pula, wa akhrajad Dailami annahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam qal, "Ad-du'a mahjubun hatta yusalla ala Muhammad wa ahli baitihi. Artinya bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adapun doa orang yang berdoa adalah doanya itu terdinding, terhijab daripada kabul, hingga ia memberi salawat atas Nabi Muhammad dan atas keluarganya. Nang kayapa kisahnya, ada orang nang bepander kada usah besalawat apan bila handak berdoa. Ayo, ada nang bepander kaya itu, kada perlu salawat, kadada dalilnya. Handak berdoa tu pakai salawat kadada dalilnya, di mana? Paalimnya orang nang kaya ini. Lawan keluarga Rasulullah aja bila kada bersalawat di dalam doa kada kabul, apalagi lawan Rasulullahnya, kan kaya itu aja sudah kesimpulannya. Di dalam doa mesti kita menyebutkan. Apalagi orang tu mun alim, ulama, tapi inya kada senang lawan zuriat Rasulullah, mau kada mau bila inya disuruh urang berdoa, pasti inya membaca salawat, kada mungkin kada. Bila kada bersalawat ditumburakan urang kampung, ya urang ni apa kada besesalawatan ini, jar urang berdoa. Pasti sudah, mau kada mau pasti inya bersalawat. Dan mau kada mau, kada mungkin ditinggalnya salawat nang terhadap keluarga tadi. Pasti dibuat. Nyan, kada kawa lepas lo. Lepas nang kayapa haja, bukah nang kayapa haja daripada mahabbah dan hormat kepada keluarga Rasulullah, tatap kana. Lalu kalau seorang ni bukah, membenci, kada senang kepada mereka ini, lalu lari dan membelakangi mereka. Tapi setiap saat membaca salawat kepada Rasulullah dengan menyebutkan keluarganya tadi, apa hukumnya tu? Munafik. Jadi setiap hari ini munafik haja gawian urang ni lima waktu. Nang benci tadi nih, setiap hari munafik haja gawiannya. Lima waktu, mun lima waktu haja inya menggawi, nang lain-lain pulang. Belum inya doa, kena belum inya lagi nang sumbahyang sunatnya. Setiap ibadah nang digawinya, orang nang benci kepada keluarga Rasulullah nih, setiap ibadah nang digawi orang benci kepada keluarga Rasulullah ini, munafik ibadahnya berarti. Embah selalu ada tersebutkan nama Rasulullah dan tersebutkan nama keluarga Rasulullah. Nang ketika itu inya ni mendoakan mereka-mereka ini, sedangkan kenyataan di lapangannya, hatinya kada senang. Apa hukumnya? Menyebutkan, memintakan rahmat lawan Allah, seakan-akan memuji di hadapan Allah Ta'ala, tapi di belakang, di dalam hati, menyembunyikan kebencian. Apa hukumnya? Man azharal Islam wa abtanal kufra, menampakakan Islamnya alias menampakakan sepertinya baik, tapi menyembunyikan keburukan penyakit. Ini definisi atau pengertian munafik. Sadar kada sadar, orang itu tadi lima waktu sumbahyangnya munafik, berdoanya munafik, amaliah nang lainnya munafik, sumbahyang sunatnya munafik, semuaan munafik. Nah, jadi wajar haja. Lima waktu, 1 kali 24 jam, orang nang itu tadi tu munafik aja dicap. Memang mun malaikat kada mencap inya munafik, kada mun malaikat. Kenapa? Karena malaikat melihat amaliyahnya nang lahiriahnya. Nang kita pernah baca di dalam Bidayatul Hidayah. Tapi Allah Ta'ala nang tahu, biar malaikat mencatat amal kebajikannya di dalam catatan inya itu tadi harat, tapi ja Allah Ta'ala kada diterima, nah apa habar? Munafik pang. Lebih baik nang kada baamal sama sakali, nyata tahu. Musang tuh, mun kita tahu musang aslinya, kita kada takutan lagi sudah. Berarti itu musang. Jadi artinya dikandangi ayam-ayam saurang nih. Jangan dilapasakan karena bisa dihantup oleh musang tadi. Karena kita tahu sudah bulunya musang nang kiapa, musang tuh kiapa sifatnya. Tapi bila musang nini tadi berbulu domba, jadi gambarannya nang kaya kambing, musang berbulu kambing. Jadi pelihatan orang kambing. Arasa santai ai urang malapas ayam nih. Sakalinya mamatuk lawan ayam nini tadi, managuk. Nah, jar urang kambing managuk ayam. Ni kambing napa nini? Kambing bujuran kah? Kambing salah lahir kah? Atau kambing jadi-jadian kah? Nah, ini nang ngalihnya. Ujung-ujungnya mun musang tu sakali haja urang menembak dengan dumduman, bilanya kambing ni maniga ampat kali. Kanapa? Menembak musangnya lawan menembak mangaramputnya. Bah mangaramput kalo, menembak mangaramputnya nitu ditembak jua, musangnya nitu ditembak jua. Kedua kali nang kesalahan nini tadi, ya sama kaya urang munafik nitu tadi. Jadi Allah Ta'ala mengazab orang nang munafik ini lebih dahsyat daripada orang nang biasa, kafir biasa. Kafir biasa itu jelas sudah. Tapi kalau munafik nini tadi, Allah Ta'ala mengazabnya belipat ganda. Lipat nang pertama karena inya memang kafir, nang kedua mengeramput, menyembunyiakan kekafirannya dengan Islamnya. Lalu dua double. Double, balipat ganda azab urang nini tadi. Han, sadar kada sadar tu munafik 1 kali 24 jam. Bapuluh-puluh tahun inya tu memusuhi, bapuluh-puluh tahun jua munafiknya tu bajalan, bapuluh-puluh tahun jua amal ibadahnya tu kada diterima oleh Allah Ta'ala. Mbah kanapa wani menyatakan kada diterima Allah Ta'ala? Kada sempurna salatnya. Dengan inya kada menyebutkan salawat kepada keluarga Rasulullah. Oh, inya menyebutkan, oke, sempurna dari sisi lahiriahnya. Nang utama ibadah tu sisi lahiriahnya kah nang diterima, sisi batiniahnya kah nang diterima? Nang diutamakan Allah Ta'ala tu sisi batiniahnya. Karena Allah Ta'ala memandang di ibadah seseorang hamba tu, selain nang dituntut lahiriahnya, nang paling utama batiniah urang ini tadi. Kalau lahiriahnya dicatat malaikat diterima, tapi batiniahnya ditolak Allah Ta'ala, kasan apa? Lebih baik kada dicatat malaikat di dalam amal, tapi menurut Allah Ta'ala diterima. Ini lebih baik nang kaitu. Nah. Lalu munafik. Mun sudah munafik nih setiap hari 1 kali 24 jam, bapuluh-puluh tahun gawian nang kaini haja memusuhi misalnya. Munafik kalo. Amun inya jadi ulama pang, jadi urang alim, berarti mengeluarakan racun lawan murid-muridnya. Amun inya jadi urang biasa, bakawal-kawal di masyarakat, berarti pacangan marusak masyarakat kena. Lihati ha. Marusak masyarakat inya. Meolah gaduh di masyarakat. Masyarakat banyak kada katuju lawan inya. Kenapa? Karena inya menyembunyikan kemunafikan. Sadar kada sadar itu munafik tu penyakit. Penyakit nang merontok, nang menghancurkan awak dari dalam. Lalu ibadahnya rusak. Ibarat inya beibadah jua, pasti beibadahnya karena ria. Ibarat inya jadi urang alim jua, alimnya sombong. Ibarat inya menyampaiakan ilmu, peragah inya nang paling alim. Lihati di kampung, bila ada urang peragah inya nang paling alim. Sedikit-dikit urang dikaritik, sedikit-dikit dikaritik. Ampun inya nang nyata bolong, kada ada mengkaritik. Lihati. Orang-orang nang kaitu tuh gambarannya nang memusuhi-musuhi tadi. Alim inya di kampung, lihati gaya inya di kampung tuh, dibenci urang jua. Karena inya menyembunyikan kemunafikan itu tadi. Inya berusaha menutupi kemunafikan inya, tapi Allah Ta'ala tetap, tetap, dan tetap menampaiakan kemunafikan inya. Akhirnya napa? Bila inya bafatwa, bila inya bapander, nah, bapander lawan urang tentang kealiman inya, kada mau didangarakan urang. Bila beperagah alim inya nang menyambaiakan ini, ini, jar urang, ikam pang kaini, kaini, kaini. Bila menyambat misalnya, oh, anak urang tu jar kada menutup aurat, ini, ini, beperagah alim inya, ujar urang, anak ikam pang betianan di luar nikah, kayapa hukumnya? Nah, kalau kada kawa bepander ai. Nah, ini dampak daripada orang-orang kaya itu tadi. Akhirnya rusak inya sendiri nang rusak tadi. Nah, nasallallahu salamah wal afiyah. Dahan dihindarkan daripada munafik itu tadi. Fasal ke-10, di dalam fasal ini diterangkan hadis-hadis yang menyatakan hal ehwalnya orang yang mahabbah kepada keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan orang yang membenci dan menyakiti atas mereka itu. Hal ehwal, kondisi. Kondisi orang yang cinta kepada keluarga Rasulullah kiapa, kondisi orang yang benci kiapa. Inilah hadis-hadisnya. Wa akhrajal Mulla fi siratihi annahu sallallahu alaihi wasallam qal, la yuhibbuna ahlal bait illa mu'minun taqi, wa la yabghaduna illa munafiqun syaqi. Artinya, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bermula tiada mahabbah seseorang kepada kami ahlul bait melainkan mukmin yang bertakut kepada Allah Ta'ala. Artinya orang tu beriman bujur takwa. Orang nang beriman bujur takwa berarti inya mahabbah. Orang nang, dan tiada membenci kepada kami ahlul bait melainkan orang itu munafik lagi sengsara dunia akhirat. Walaupun inya bepander, "Inna akramakum indallah atqakum." Nang paling mulia di sisi Allah tu adalah nang paling bertakwa, tapi inya kada mahabbah, berarti sengsara ngarannya. Maka orang nang bertakwa tu harus mahabbah. Maka orang nang bertakwa tu harus takut inya lawan Allah Ta'ala. Mun inya bukti takut takwa lawan Allah Ta'ala, kenapa inya kada maamalakan ayat Allah Ta'ala nang berbunyi, "Qul la as'alukum alaihi ajran illal mawaddata fil qurba"? Aku kada menuntut, jar Rasulullah, kecuali cintai kerabatku. Kenapa inya kada maamalakan itu? Maka inya betakwa, jar. Nah, jelas jadi bujur jar Rasulullah tu munafik lagi sengsara dunia akhirat. Naudzubillah min dzalik. Dan hadisnya pula, wa akhrajat Tirmidzi wa Ibnu Majah wal Hakim anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, "Ana harbun liman harabahum wa silmun liman salamahum." Artinya, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bermula aku musuh orang yang memusuhi keluargaku. Aku ni musuh orang nang memusuhi keluargaku. Nah, jadi napa habar maulitannya, burdahnya, dalailnya, salawatnya, amun membenci keluarga Rasulullah, napa habar? Kada diterima. Kada diterima. Maka keutamaan salawat itu harat. Biar ria membacanya, biar sombong membacanya, tatap diterima. Oh, bujur. Bujur, biar ria, biar sombong, biar ujub membaca salawat nitu, tatap diterima Allah Ta'ala amun dosanya nang ada hubungan lawan diri inya saurang. Tapi bila ada hubungan lawan nang ampun salawat, nang ampun salawatnya Rasulullah. Kita bersalawat lawan Rasulullah, tapi kita ni ada tagatuk hak sidin, ada tahual lawan sidin, ada tamusuh lawan sidin nang kita kada sadar. Bersalawat kita lawan Rasulullah, maulah Rasulullah menerima. Karena kita bersalawat itu baharap napa? Baharap rahmat kalo daripada Rasulullah melalui perantara Rasulullah. Contoh, kita ni bamusuh lawan orang, beelang ka rumah orang nang kita musuhi itu, handak maminta baras, maulah menerima orangnya, jauh mambarii. Kira-kira kiapa? Menerimalah inya, kita betamu lawan inya. Pulang membariilah inya tu baras. Sedangkan kita ini tagatuk hak inya, artinya tahual lawan inya. Maulah membarii, darapan membarii. Jangan menjajak di rumahnya, menjajak di halamannya aja saku diusirnya sudah. Apalagi mun sawat bajajak di rumahnya. Nang kaya itu jua lawan Rasulullah. Aku bermula, jar Rasulullah, aku musuh orang yang memusuhi keluargaku. Jadi bila memusuhi keluarga sidin berarti bamusuh lawan sidin, jelas sudah. Dan aku rukunkan orang yang merukunkan keluargaku, artinya aku bedamai, aku sayang lawan orang nang sayang lawan keluargaku. Maka memadalah dua hadis ini, artinya cukuplah dua hadis ini bagi orang yang beriman pada Allah Ta'ala. Cukup aja sudah. Mun kita ini memang beriman, cukup dua hadis ini sudah. Bagi orang yang beriman lawan Allah Ta'ala dan Rasulnya, bahwa ia bertaubat pada Allah Ta'ala daripada berdengki dan memusuhi keluarga tadi. Nah, tobat, tobat sudah, tobat. Nang suah memusuhi, nang suah menyambat, nang suah memfitnah, betobat, sudah betobat. Karena apa? Karena kita bemusuhan lawan Rasulullah. Baik bemusuhan lawan manusia seluruh dunia daripada bemusuhan lawan Rasulullah. Bemusuhan lawan manusia seluruh dunia ini, dibunuhnya kita mati ranai, habis cerita. Tapi mun bemusuhan lawan Rasulullah, di dunia sengsara, di kubur sengsara, di akhirat pulang tambah sengsara. Maka rumah abadi kita ni di akhirat. Rumah nang kekal kita ni di akhirat. Bila kita nang kekal di akhirat sana sengsara, ke mana lagi handak bukah? Bukah ke Nabi Adam. Nabi Adam aja kada kawa menolongi. Nang waktu itu menjadi pemimpin adalah Rasulullah. Disuruh Allah Ta'ala nang memimpin waktu di padang mahsyar. Kita bamusuh lawan pemimpin, ke mana am handak minta syafaat? Amun di dunia nih bemusuh lawan manusia, dibunuh urang kita gara-gara bemusuh nitu tadi. Habis cerita perkara. Tapi mun bemusuh lawan Rasulullah di dunia nini, di dunia sengsara. Kada mungkin di barzah pulang kada sengsara, kada. Sengsara, lebih sengsara lagi daripada di dunia. Di akhirat pulang lebih sengsara lagi daripada di alam barzah dan di dunia karena bemusuh lawan Rasulullah. Lebih baik bemusuh lawan manusia karena melawanakan Rasulullah daripada bemusuh lawan Rasulullah tapi melawanakan manusia nang bungol nini. Kita kadang terbalik. Panutan kita, guru besar kita, orang alim kita menghina Rasulullah, kita lawanakan, tapi Rasulullah dihinaakan. Hakon nang kaitu karena panutan kita, peguruan kita nih alim banar, wali Allah Ta'ala. Jadi bila peguruan kita nang wali Allah Ta'ala nang kita sangkan ini tadi nih, bepander sesuatu nang kita anggap itu panderan wali, padahal menghina Rasulullah, kita bela guru ini tadi, kita bujurakan, padahal kita kada sadar kita sudah membela orang nang salah. Kenapa kita membela orang nang salah? Karena kita sudah membenarakan bahwa inya itu merendahkan kehormatan Rasulullah. Lebih baik bemusuh lawan manusia daripada bemusuh lawan Rasulullah. Namun diharuskan kita memilih nang kaitu. Kenapa kita takutan? Membela Rasulullah lebih utama daripada membela manusia. Hak kita seorang aja harus dikalahkan demi hak Rasulullah. Kenapa kita ditakutanakan? Di dunia nih 60-70 tahun aja sakit. Tapi mun sudah ke alam barzah sampai ke akhirat kadada bepuluh-puluh tahun, kadada bebatas. Tarus manarus, terus manarus, terus manarus. Habis cerita. Kadada bahabisan gitu. Terus menerus tu pang. Nah, jadi jar Rasulullah napa? Aku sayang kepada orang yang sayang kepada keluargaku. Dan aku memusuhi orang yang memusuhi keluargaku. Jelas saja sudah, iya nah katulahan bahasanya toh. Katulahan. Bukan katulahan lawan duriatnya, bukan. Karena katulahan itu apa arti katulahan itu tadi? Allah Ta'ala sarik. Inya sudah menggatuk dan menyakiti hati kekasihnya Rasulullah. Kenapa Rasulullah ini sakit hati? Karena inya sudah menyakiti keluarga Rasulullah. Lalu kena ada istilah katulahan. Mati kada karuan. Kadang handak mati ini ngalih, ditalkinakan orang sudah kadada kawa betalkin-talkin, yaitu diazab Allah Ta'ala. Bila sudah nang waktu inya mati nitu, waktu inya handak mati nitu sudah nang kaitu sakitnya, itu pertanda kena di akhirat, pertanda di alam barzah sakit lagi, dan pertanda kena di hari kiamat kaina, di akhirat kaina bisa kada dapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naudzubillah min dzalik. Hati-hatilah. Selain kita nih dituntut. Kita ni selain dituntut oleh Rasulullah dan dituntut oleh Allah Ta'ala cinta kepada keluarga Rasulullah, menghormati kepada keluarga Rasulullah, kita pun dituntut baadab. Baadab dengan keluarga Rasulullah. Sebagaimana kita ni dituntut baadab lawan paguruan, mereka ini kita pun baadab jua. Nang kiapa kita lawan paguruan? Paguruan tu kita baadab karena inya guru kita nang mengajarkan ilmu. Mereka orang-orang alim nang guru kita ini tadi kada dapat ilmu kecuali daripada Rasulullah. Nang kaitu lebih lagi berarti kita kepada Rasulullah. Maka kita kepada keluarga Rasulullah ini dituntut adab, baakhlak nang bujur-bujur, betata krama bepander, berperilaku betata krama. Karena mereka ni secara kada langsung adalah mazhar nyata kenyataan Rasulullah nang ada di hadapan kita. Kenyataan Rasulullah nang ada di hadapan kita adalah zuriatnya. Jadi selain kita dituntut baadab lawan orang tuha, kita pun dituntut baadab jua kepada mereka-mereka ini daripada zuriat Rasulullah. Selain kita dituntut kepada mereka ini cinta, hormat, dan sebagainya, dan sebagainya, dituntut mengasihi, maka kita pun dituntut baadab. Baadab bujur-bujur. Betata krama bepander. Bepander jangan melebihakan ilmu saurang daripada ilmunya. Inya kadang-kadang ada jua nang tahu, tahu nih lawan zuriat, tapi kada betata krama baadab. Menonjolakan ilmu inya. Ini termasuk kada adab ini. Adab tu nilai, nilai lebih. Membari kah kita lawan mereka nih? Jangan bepadah membari. Kenapa jangan bepadah membari? Karena harta nang di dunia ini milik mereka, nang mereka warisi daripada Rasulullah. Kita nih meminjam, jadi kada pantas kita bepadah membari. Berarti napa nang kita, ini hak pian nang dititipakan melalui wasilah kami, bukan membari. Bila membari ini termasuk kurang adab. Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtul aflak. Jikalau bukan ikam, jikalau bukan ikam, wahai Muhammad, ya Allah Ta'ala, kada kuciptakan semesta alam ini. Jadi karena Rasulullah, Allah Ta'ala menciptakan semesta alam ini karena Rasulullah dan hanya untuk Rasulullah diciptakan semesta alam ini. Jadi milik Rasulullah semesta alam ini. Nang kenyataan setelah wafat sidin diwarisi oleh keluarga sidin kepemilikan tadi. Lalu ketika kita baadab lawan mereka tu, ini adalah milik mereka. Kita pun minta izin segala sesuatu. Itu adab. Handak berkah tu seperti itu. Nah, membarii, nah, sodakoh, nang kaya ampun saurang harta. Di mana dalilnya pada itu ampun anak cucu Rasulullah? Lo, dalilnya ada hadisnya. An-nujumu amanun li ahlil ard. An-nujumu amanun li ahlis sama. Wa ahlu baiti amanun li ahlil ard. Bintang ini pengaman bagi langit. Sedangkan keluargaku pengaman bagi bumi. Kalau kita memiliki harta kita, berarti kita kawa meamankan harta kita. Buktinya kita kada kawa meamankan harta kita ketika terjadi musibah. Yang mengamankan bumi ini karena mereka diwakilkan oleh Allah Ta'ala untuk menjadi pemilik bumi ini adalah keluarga Rasulullah. Karena mereka menjadi pengaman bagi bumi ini. Amun bubuhannya itu kada memiliki bumi ini, kada memiliki semesta alam ini, kada mungkin mereka ini menjadi pengaman bagi bumi ini. Untuk apa mereka mengamankan bumi nang bukan milik mereka jua? Karena mereka ini diberikan titipan oleh Allah Ta'ala, amanah kepemilikan semesta alam ini dimiliki mereka setelah wafat oleh Rasulullah, maka mereka pun disuruh menjadi pengaman bagi semesta alam ini tadi. Sodakoh. Nah, membarii, membarii. Saurang tu gin dibarii oleh Rasulullah. Sorang nang membari lah, pantas lah nang kaya itu adabnya. Nah, ini. Selain kita dituntut cinta, selain kita dituntut berkasih sayang, hormat kepada mereka, adab pun dijaga. Sadar kada sadar kita, keberkahan yang kita dapatkan di dalam kehidupan kita di dunia ini karena berkat Rasulullah. Dunia dan seisinya kada diciptakan karena Rasulullah. Jadi mun semesta alam ini makmur itu karena Rasulullah jua. Dan kalau karena Rasulullah, otomatis kita ini baik dong kepada Rasulullah. Kenapa? Karena sidin kita dapat berkah. Untuk saat ini kita hendak berbuat baik secara lahiriah kepada Rasulullah, kada mungkin karena sidin wafat menurut pandangan lahiriah kita. Mereka-mereka nang hidup, nang ada hubungan keterkaitan dengan Rasulullah melalui garis keturunan, inilah nang dijadiakan Rasulullah secara kada langsung. Ujar Rasulullah, bila ikam kada kawa berbuat baik ketika aku hidup karena aku sudah wafat, maka kepada zuriatku inilah adalah perantara dan wasilah nang ikam berbuat baik kepadaku secara kada langsung. Itu. Bersyukur atas kenikmatan keberkahan hidup, lalu berbagi kepada mereka. Itu adab namanya. Orang nang beradab lebih tinggi lagi. Orang nang cinta tahu bagaimana itu zuriat. Inya sudah mulia. Alangkah lebih baik lagi kalau dihiasi dengan adab. Coba kita lawan Rasulullah. Purunlah kita bepander, "Ya Rasulullah, ini ulun membari pian." Kalau kita orang nang bepikir dan beadab, "Ya Rasulullah, ulun membari pian." Baguslah kita kaya itu bepander. Kada mungkin. Kenapa? Karena kalau bukan Rasulullah, kita kada mungkin mendapatkan sesuatu nang kawa mencukupi kasan kehidupan kita. Jadi otomatis nang kecukupan kehidupan kita ni adalah ampun Rasulullah nang sudah dikorbankan sidin kasan kita. Jadi ketika kita meunjuk lawan Rasulullah tu bukan membarii, ini ampun sidin. Nah, itu adabnya kaya itu. Jadi nilai plusnya tu ada, nilai lebih. Adab, akhlak, tata krama. Lalu diangkat nilai derajat orang karena adab itu tadi. Tapi mun kada beadab nih, sodakoh nah. Sodakoh ha pulang. Sudah nyata haram, sodakoh pulang masih. Aduh, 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 aduh. Manusia nih. Tapi wajar aja pang orang nang kaya itu, kadang-kadang inya kadada nang menyampaiakan. Nang menyampaiakan ni jua kadada, kenapa? Karena kada suah belajar. Belajar jua kada handak memperdalam ilmunya, sekadar tahu-tahu kaya itu haja. Dipikir-pikir jua menyampaiakan kada menguntungkan, baik ditutupi sama sekali, akhirnya kada ingat ilmu tadi. Lalu kada suah terdengar. Paling nang kita mendangar, kita banyaki sholawat lawan Rasulullah supaya kita dapat syafaat. Kaya itu haja paling kita mendangar. Banyaki berzikir. Banyaki mengganang Rasulullah. Nang kayapa handak mengganang Rasulullah, suah betamu lawan Rasulullah haja kada suah. Mun seorang wali mengganang Rasulullah wajar, mungkin bemimpi suah. Betamu kada suah, apa kada suah, nang kayapa handak mengganang Rasulullah? Ganang behimat 20 tahun, dah kawa tahadirakan pang Rasulullah. Tapi mun urang duduk bajalan di duriat sini tadi, kawa inya mahadirakan Rasulullah. Karena secara kada langsung nang dipadahakan tadi, kenyataan Rasulullah nang nyata di hadapan kita saat ini adalah duriatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jelas lah? Allahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. Malam Senin ini kita insya Allah libur dahulu. Di malam Senin akan datang. Dan ada pemberitahuan sedikit, mungkin mulai Mungkin mulai malam Senin nang akan datang, kita kada memakai